turistler içün tapılmadır! Şu şiar altında paytahttaki yatırımlar forumı keçti. Memurlar, musafirhane ve restoran biznesiniñ vekilleri, kinosanayı ve haytek turizmi saasındaki ekspertler bir yerde toplandı. Kün tertibinde şeerniñ turistik infrastrukturasınıñ inkişafı, semereli islâatlarnıñ keçirilmesi ve yatırımlarnıñ celp etilmesi. 2017 senesiniñ birinci yarısında Kiyevge çetelden tahminen 700 biñ musafir keldi. 2020 senesine qadar çetel turistlerniñ sayısı yılda 2 millionğa qadar artacağı beklenile. Нам потрібні в країну інвестиції. Memleketimizge yatırım kerek. Bu yatırımlar, şu sırada turistik istiqbalimizniñ inkişafına sarf etilmeli. Dünyanıñ bir çoq memleketinde ğayrı safi kelirniñ 10 fayızını turizm ala. Ukraina nege ıntılmaq kerek olğanını añlaymız. Що стосується капітальних проєктів, Miqyaslı leyhalar aqqında aytacaq olsaq, misal içün, Podol şeerimizniñ tarihiy merkezi incisiniñ renovatsiyası başlandı. Bunıñ ile bu sene paytahttaki gidroparknıñ ğayrıdan quruv leyhasını taqdim etecekler. Oña, şu cümleden, Disneylendke oşağan eglenceler bağçasınıñ qurucılığı kire.